Es ist ein Lied der irischen Gegenbewegung, wegen das englische System. Und da gab es mal ein Bloody Sunday und im Grunde genommen, weil das so eine schwierige Situation für die Iren war. Und deswegen singen die sehr viel noch davon. Irgendwas singen ich wieder. In der battered streets of Belfast, you can hear the people cry. For the just is long benighted, and their cry befill the sky. But the winds of change are blowing, bringing hope from dark despair. It's a new day, it's dawning, you can feel it in the air. And the winds are singing freedom, they sing it everywhere. They sing it on the mountainside and in the city square. They sing it on the mountainside, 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 they sing it on the mountainside. Untertitelung des ZDF, 2020